Kentang goreng. French fries. Kentang goreng. 炸薯条 프라이드 포테토 감자튀김, มันฝรั่งทอด Pommes frites. patatine fritte, Batatas fritas. بطاطس مقلية Like and subscribe. Ben, mukbang bersama Ben. Makan serba merah putih. Pizza merah putih. Pizza merah. Pizza putih. Enak, kue merah putih. Enaknya donat merah putih. Lezat cookies merah putih. Terus melaju untuk Indonesia maju. Enak susu merah putih. Segar. Sa merah putih. Kue merah putih. Merah putih. Cookies merah putih. Susu merah putih. Dirgahayu Republik Indonesia ke-78. Like, comment, share, dan subscribe. Mukbang. Mukbang bersama Ben. Makan makanan berdasarkan emoji. Nasi kari. Strawberry. Makan. Segar. Madu maker. Panci telur. Fortune cookies. Tulisannya follow, like, dan komen. Komen di komentar emoji apa lagi yang harus aku coba. Mukbang. Mukbang bersama Ben. Makan makanan berdasarkan nama, yaitu Jamal. Jamal. Jasuke. Jagung susu keju. Enak. Abon sapi. Akan lebih enak kalau pakai nasi deh. Mantau. Wow, masih hangat. Mantap. Angin. Aduh, masuk angin. Lollipop. Habis? Tulis nama kamu di komentar untuk video selanjutnya. Apa ini? Wow, mesin capit kecil. Keren banget. Di dalamnya sangat banyak bola coklat. Ayo kita capit. Kanan, kiri, kanan. Jepit, angkat, dan... Wow, aku dapat. Coba gigit ya. Di dalamnya ada jelly. Enak banget. Ayo jepit satu kali lagi. Kiri kanan, jepit dan angkat. Dapat. Lepaskan. Wow, makan. Enak. Jangan lupa di like dan subscribe untuk ikuti video seru selanjutnya. Apa itu? Wow, bentuknya seperti jam tangan. Coba kita buka. Jam tangan berbentuk mobil. Keren banget. Wah, ada tombol di sini. Coba aku tekan ya. Terbuka. Mobilnya kecil banget. Aha. Wow. 3, 2, 1, go. Jangan lupa like dan
dan subscribe. Tulis di komentar kalau kalian mau juga. 2 orang beruntung akan aku kirim mainan ini juga. Mukbang, mukbang bersama Ben. Makan pop mie sesuai warna. Pop mie kuning, rasa kari. Enak, warna hijau, rasa soto. Enak, merah, rasa pedas geledek. Warna ungu, rasa pedas doer. Warna pink, rasa ayam bawang. Habis. Tulis di komentar, makan serba warna apa lagi yang harus aku makan. Di subscribe dulu ya. Papa ngantuk ya? Aku nyetir aja ya? Iya. Mukbang, mukbang bersama Ben. Makan mie samyang sesuai warna. Wah, samyang hitam. Rasanya seperti terbakar api. Samyang kuning. Wah, rasa keju. Enak, samyang pink. Wah, aku berkeringat. Samyang hijau. Samyang ungu. Rasanya seperti ingin meledak. Like dan subscribe. Duh, lapar. Pengen yang berkuah dan panas. Apa ini? Bakso aci. Coba kita masak dulu ya. Oke, sudah jadi. Mengagumkan. Ini jauh lebih kenyal dari yang kubayangkan. Berbeda dengan bakso daging. Ini memiliki rasa ringan yang sangat luar biasa. Cuanki dan tahu keringnya juga sungguh lembut. Sama seperti dongeng Cinderella dan pangeran. Bakso aci dan cuanki ini sudah ditakdirkan untuk disajikan bersama. Ada tekstur krenyes-krenyes juga dari pilusnya yang menambah dinamika rasa bakso aci. Apa ini? Lezatnya! Jeruk nipisnya yang sungguh segar hingga menyentuh ulang seleraku. Pedas cabai keringnya juga membuatku semakin membara untuk menyantap kenikmatan ini. Setiap sudut vitaminnya memberikan pelajaran akan kehidupan yang harus kita perjuangkan sepenuh hati. Tidak peduli seberapa banyak berat rintangan yang harus dihadapi demi mencapai garis finish. Teman-teman, semoga kalian terus bersemangat untuk melewati jalan kehidupan yang harus kalian lewati. Ben, mukbang bersama Ben. Unboxing God Play Button. Wow, ini masih tersegel guys. Mari kita buka. Wow, ada surat dari YouTube. Besar banget guys. 1 juta subscriber mukbang bersama Ben. Terima kasih banyak guys. Semua ini berkat kalian semua yang udah subscribe channelku, udah tonton videoku, yang udah aktif komen, like, share videoku. Terima kasih banyak untuk kalian semua. Mukbang serba emas akan segera tayang.